Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin, foila cúrut aijja Arab Vision hóboror surhí. Malaysiat asé dé Bormar decítta ókkolor hefazotolla banar komiti. Dórmo kothín gorí félaiye dé híinoré homaibálla Aung San Suu Kyi re bortho Dalai Lamar aros. ARUGRC e bon goráil dé arekzon murubbi Suriya ce behosúr ói. Bidecor hóboror surhí. West Bankor faní bon gorí diyé Israile. Fransor mozur ókkolor noiya ainor hílaf hortalot bicí maincór gereftari. Hóboror húlasa. Malaysiat táke dé Bormar decítta ókkolor hefazotolla Malaysiat asé dé Bormar embasi adde aam manúic ókkol mili Malaysiat asé dé Bormar decítta adde hammua ókkolor hefazotolla komiti uggúa banaibar entezam gorér bóli zanai giyé. Malaysiat asé dé Bormar decítta ókkolore hefazot goríbolla adde modot goríbolla Junor 5 tarikor din Bormar embasi adde Malaysiat asé dé Bormar aam maincór dái 50 lóti mili Kuala Lumpurot dola ói mocora goijjé. Komiti híballa naiga hísafe embassador tákibo, ar embasi loi taallukat asé dé hammua ókkolor torfóttu ukkótha hísafe ham gorí zaibo adde attoremu hísafe aam maincór 50 dháiyor bútottu tinzon ya duizon rakíbo. Komiti zibáre embassadore muúmor 2 háfta ya 4 háftar bútore cúru goríbo. Héndilla Bormar embasir torfóttu addo mili ham gorédde óile aam maincór dháiye agottún aró bicí ham gorí faribó bóli ham goríya ókkole hoór. Zeçé Malaysiar mazé 4.5 lak ya 5 lak lóti Bormar decítta asé bóli antas gorér. Aung San Suu Kyi ezzon decór lidar hísafe Bormat Buddhist dórmo maniya ókkol adde hom abadi Rohingya musolman ókkolor mazé dórmo kothín solédde híinoré homaibálla Aung San Suu Kyi ttu ham gorón saá bóli bortho Dalai Lamaye hoiyé. Zibá Amerikar Washingtonot gil dottot Reuters News Agency ttu interview goijjíl dé thaimot Dalai Lamaye Aung San Suu Kyi loi mamala híinor babote interview goijjíl dé héçe Arkanor halot bicí nazuk ar murhai cébyak óigiyé goi hoi juab diyé bóli hoiyé. Yar baade Bormar hodún thóur ókkole musolman ókkolor uore naforot adde hóraf kiyal raké, ar zodi Buddhist miyazwafeya jane basi tákito bóli musolman ókkolore yó báibon hísafe mani hámaka hefazotor sáñte rakíto bóli Dalai Lamaye biccác gorí hoiyé. Aung San Suu Kyi ttu Arkanor halot iínoré suk dahá muúntu rakí fáisala goríbolla taallukat asé dé hítara beggín loi mili ham gorón zoruri bóli hoiyé. Ar mamala iínoré thaim loi fáisala gora foribó dé adde sensitif mamala iínoré bola zuri toratori fáisala gorí nofaré bóli yó hoiyé. Mokka Corifot ARU adde GRC r zimmadar ókkolor lagai diyat cíkar bonil dé arekzon Rohingyar murubbi Háfez Molana Salim sáb gelde foóru Saudi adalotot behosúr ói sóri aiccé. Agor añctho zonor dhoil Háfez Salim sábore yó ARU adde GRC r háta hosúrir híkka oñl dahái dil dé híyanolla batil elzam loi Saudi hókumotor hañsé lagai di nicána banail bóli hoiyé. Lekin adalotor tahákitot híba behosúr sabit óiye ziyánolla híbaye Saudi hókumotore adde adalotor cúkuriya zanaiyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onará bekkúnore Allaye hefazot gorouk. Onarálla beci beci dile dua gorér. Añctho báiyain ziín e koumor hátire zeçé za foijjé héçe zaiyaré híinottí Allaye izzotor sáte ainné. Añí ítararé beci beci cúkuriya adai gorír. Allaye daze ítararé hámica endilla sabet kodom tákibálla toufik douk. Añí tuáñrar hádem Háfez Salimullah. Onará bekkúne beci beci dua goijjó. Fura 40 lak maincór bútore zedún hókkor manúic asé, bekkúne beci beci dua goijjé hétalla. Allaye añáráre izzotor uore izzot, yar baade bekkúnor koumor izzot uddá loiyaré incáallah Allaye arekbar koumor muúntun házir goráiye. Incáallah, summa incáallah, onará bekkún duar modé 24 gónta mubtala tákiba, Allar hañsé 24 gónta sójidat tákiba, Allattú 24 gónta rahámot adde hók tolob goríba, incállah Allaye honódin mehrum nogoríbo. Tóile añár zedún maa boinain, añár zedún fuainsain, ar zedún añár bái boinain hókor motlub asé, Allaye tarár bekkúnoré hók aní diyók. Amin, summa amin. Yar baade Arkanor bútore beca beci manúic añálla bóli perecan óiye. Incállah perecan honi goittó no foribó. Añár báiyain zin añálla bóli beci perecan accíl, bútore baáre 40 lakor bútore añí tarár beca beci cúkuriya adai gorír. Onora honódin perecan no óiba, dua goríba, muttefek adde ettehad óibar toufik kucíc goríba. Yar baade onorattú yián buzá foribó ze añár zominor mazé añára así, Saudi Arobor mazé, zomin híyan beca beci rahám korom wala zomin, zomin híyanor cáb, hókumot, kanun beca beci rahám korom wala zomin. Tóile alhamdulillah, etolla e decór kanunoré, e decór cáboré, e decór hókumotoré añára beca beci cúkur guzar. Kiyá hoilé, itará borfur Bormawalaré sáñt der, Bormawalar kúckobori lor, perecanir hóbor lor, itaráre Allaye mozid aró híinor toufik douk. 2012 baade Saudi Arob zai hókumotor hátot dóra háilde Rohingya mozlum ókkole ARU adde GRC r hañsé modotolla hát thainil de héçe tuáñra Bangladecót rikcá nosolai eçé kiyólla aiccó bóli hoói juab dil. Héndilla házar házar maincór ekema lotkai raikkél de híya ekemalla duk dil. Ar Rohingyar namot oinno decitta ókkolore ekema besi baade yó arekbar hítarar monmaniré dahái dedde hítarare ziyól dibolla, yáto sófor gorái dibolla doóñr der ar cail gurar bóli Mokkattú Rohingya ektivist ekzone hoiyé. Bidecór hóbor. Israelor decór fanir kompaniye Israelor kobzar tole asé de West Bankor doin elakat fani diya bon gorí diyé, zeçé Romzan macot házar házar Folostini ókkol háibar fani loi duk far bóli Al Jazirattú hoiyé. Folostini cóor adde thoón ókkolot fani dede Mekorot kompaniye Jenin, Neblus fara ókkol adde Selfil cóorot ar atrafor fara ókkolot fani diya bon gorí raikké. Folostini Haidroloji Grufor dairektor Aiman Nobiye gelde 40 din lóti fani nofar bóli Al Jazirare hoiyé. Maincé kina fanir uore etemad gorí rakér yá oinno torika loi dhákottú hásil gorér bóli hoiyé. Ar dine 2, 4, 10 litar fani loi hoek femilittú zindigi gorá forer bóli yó hoiyé. 1967ot West Bank hóde Fosím Hasa adde Gazare Israelor fóuj ókkole hári loi baade lóti Folostini ókkolore fani diya mehdud gorí felaiyé. Harbari goríyar faida óde adde kompani ókkole hamottú mozdur niyaladon asan óde héndilla noya kanun mozur ókkololla Fransot goijjé de hínor hilaf mozur ókkole hortal goijjé de héçe fulic loi hoijja bazabazi óiye. Gelde mongolbare tokriban 75,000 maincé Parisot noya kanunor hilaf hortal goijjé de héçe hoijjat 40 zon lóti maincé zohóm faiyé ar 73 zon manúic gereftari óiye. 40 zon manúic zohóm faiyé de héçe 29 zon amon fóujo asé bóli fulicor torfóttu hoiyé. AFP riport motafek, hortal goríya ókkole fulicor gar uzu waniyan maijjé bóli hoiyé. Macki mac hortal adde decot muhalifot barái felaiyé de kanun motafek, ek haftar ham goríbar thaim 35 gónta asé, lekin kompani ókkolore hamor thaim laribar ektiyar diyé, zeçé haftaye 48 gónta foijjonto ham goríbar emkan asé. Al Jaziraye ekzon loi sual juab goijjé de héçe maincór zat báñgibolla, gas adde fani maribolla ainnerar halot aró hóraf ói giyé goi. Soshalist hókumotottú soijjare solon sa girosore no bóli hoiyé. Ar Visionor torfóttu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.